ato lasa maniritra be ny tanàna zay ty mandoetra mana tena fampandrosona nefa tsy manefa naharihary azy baka everina tonga fotsiny am'izao zay nareo zay tsy raha tiana mandroso ny tanàna aloavy ny etranao fitaterana andranomamy sy andranomasina herendoza tandremo lahy fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro atao fitomombana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina ary ao ny toromarika ny tompona andraikitra azao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamorilakana sy vedety madinika misy motera manarano fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony apmf akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandrenesony apmf sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra tantsaha io le alambic gasy taloha avy 1 mètre kakazo mètre kibo alainao misy mètre 4 mètre kibo io fa mahavita vilany araiky andro zay misy technicien izy tety afara no fisian'ny kakazo lany be manamboatra izy misy amiry ty izy alainamboariny mitsitsy be zay avy izy taloha mandany 4 mètre kibo boko environ zay 1 mètre zay atsiraha raha zio io 1 mètre kibo mitapaka isitatfolo io 1 mètre kibo zay mahavita sasany mahavita bien fa ty moa mahavety par rapport amin'io mety mandilitra hedy izy fa tsy mihoatra amin'ny 2 mètre fa madiniky ohatran'ireto izy ity 1 mètre ediny io mety tsy ho lany ary am'izay koa zay zay la durée de destination moa taloha nandany 4 mètre kibo anao nefa ny environ 24 heures plus ça dépend ny saison koa io raha fotoana misy atsika zio io nampiasa ty misy sady nampiasa le foly mitsitsy environ 12 à 16 heures de temps latsika ça fait atsika zio ty mba boaka folera zany 40 kilo atsika nahazo 1 kilo fa zay village eky zany mba zaka amin'ny 220 tam taloha zay mampiasa 4 mètre kibo lany fa fotoana zio io 2 mètre maximum lany hatrizay moa fa presque folo taona indrindra le fanadary rano koa malemy be misimisy rano zegny tsy dirisy problème fa amemainy tany à partir ny mois d'octobre gofo karaha lihegny le leva vasaha angalana rano satria mazay tsy vofa mangala sosy boka anavany tarivintazy tio satria koa fa maikimaiky andra lihegny koa le sosy le mois d'octobre partir mois d'octobre karaha jiajiaby fa comme saison de pluie regny rano ndraiky tsy dirisy zay zay manana tany
environ zay zao ty misy 4 hectare Ambatsaho azy, misy 30 hectare Nosy Be, Marikilo zay misy environ 100 hectare. Tamin'ny taona lasa misabo zay 5000 pieds, bonaramany ndraiky alisety. Lay a Marikilo ndraiky Ambatsaho azy fa misy alisety fô terminé. A Marikilo misy karazany fô zavokamaron, misy bonara, misy bonaramamy, karazana jiaby agnaty. Fa zalavaly fa zahay fo zegny manapaka, zahay mizahany maventy fa le rantsany maventy izy koa fa tapahany maventy tsy misy an'le rantsany. Fa zahay mifidy maventy fojoloiny tampitsy zay eo zay mipody koa fa be ato madame présente rega fa be ny ato koa zay mitsabo zay zao fa manana pépinière agny amin'ny 24 000 eo nde tsabo. Io araka hitantsika moa resaka tontolo iainana ty fa mahay simba oroko ohatsika jiaby mahita satria zay mangala rano zay misolitsy hita fa izy koa tsy protégénay zay le solitsy mety ho misy convénient amin'ny asanay zay amin'ny mare. Ke mitsabo zay izy eo misolitsinay eo rasia mitsabo magnondro ary hitanareo fa le kakazo tsy aby magnodidiny tantsaha io bakany tsy abotsinay satria moa izy koa maiky azotariandra azy io maty tampo le solitsy rano madio. Taloha koa anao magnato vatagna taloha moto miboaka ty voasaly sôrantena jiaby koa. Fa izy ty mizahana stratégie araiky zany akory atao ampily moto agnatiny agny fa tsy boaka ty eky. Efa tsôta zao vitany izy io farany alesay zao ke mahatsara izy de za zegny tsy lelan'ny moto andokisana fa hafananan'ny moto ny andokisana. Zay zegny avantagenany mare ty lelan'ny moto ty ambohony aty hafananan'ny moto fa ampidiry mandeha amin'ny vodiny alambic io agny agny amin'ny 1200 degré agny zegny izy agnatiny eo zay fa nalainay raha be nany. Avantage araiky faharoe koa koa anareo mizaha lamaiky aby reo zao tsy bolongany alamaiky mahazatra atsika nefa i lohany alamaiky lohany kakazo zegny io koa lohany kakazo fa tsy manapaka kakazo vodiny zay fa mila lamaiky madiniky karaha io zegny no mety aminany. Fa izy koa lamaiky maventy be karaha mahazatra igny tsy mandeha zegny izy koa. Agny zegny le avantage. Baka eo amizay le durée-nany io zao taloha araka za mbola tsy teto za naharegny agny amin'ny 20 heures 24 heures mandoky. Fa izy io tsika mivolagna zao farany be 12 heures à 13 heures zegny. Ya 16 heures maximum izy koa amin'ny alambic maventy 200 kg regny. Fa izy koa alambic 100 kg io 1h du matin midi 1h du matin fa mandry distillataire zegny fa tsisy ambambany. Agny zegny le avantage. Baka eo amizay amin'ny féminin koa zavatsika ao tsy setroky na zero setroky madio gris ao zegny koa satria ino antony combustion agnatiny ao tsara tegna tsara combustion ao zegny koa na lamaiky leny ampidirinao ao na lamaiky leny maiky baka vo maika tsara lamaiky leny baka antapahagna maraigny zegny tandrikenay zo io izy mbola magnenda farinareo fionany karaha bohiny io agny zegny le fandehany zegny ka. De reky zegny ty zegny voalohany namboarinay de ty farany namboarinay zo alesay izy reky taloha reky jiaby zegny mbola izy zegny zegny ke vitantsika mahavita araiky madiniky andokia agnatin'ny tokantrano ary izy tsy amy charbon edy fa amin'ny lamaiky madiniky tegna madiniky fa 4-5 fa mety mahamasaka loky fa madinidiniky hoe io produit zegny zegny koa ya akaileziny zegny. Baka eo amizay misy raha tokadignako hely hoe io mano fa eo fa zay tsy petraka eo zegny tsy maintsy ezaka zay zegny hitombo bebe-nio zegny il y a déjà que production kakazo asa mety hivadiky amin'ny électrique tsy haiko tsy maintsy magnano recherche satria ma na olo tia mikarokaroka ya de koa fa misy olo miposy
avogny Za mianatra ta Diego lycée technique Diego. Koa nandeha mipura Diego. Miboaka baka tany zany nandeha tamin'ny Sirama. Fa atao tsy dia niatry ela fa hitantsika mampitroy ny Sirama. Za nivadika tamin'ny pêcherie. Atao amizay za nitondra nagnano chef de bureau d'études. Toute l'année za nipetraka atao zegny. Atao zegny nahavitako ny karoko ary pêcherie mavogny ny posy koa. Dia tsy nagnararotra zay zegny za fa resaka thermodynamique jiaby regny nianarako regny. Dia agny zegny le ambanimbangony dia za zao amizay noho ny pêcherie faravagna voatery za mitady à gauche à droite hoe akory gnaboako le fahaizako hely ty zegny. Ato lasa mamiritra be ny tanàna. Zay ty mandoetra mana tena fampandrosoana nefa tsy manefa nareo ary azo fa everina tonga fotsiny am'izao Zay nareo zay tsy. raha tianao androso ny tanàna aloavy ny etranao. fitaterana andranomamy sy andranomasina herendoza tandremo lay fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro atao fitomombana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina arao ny toromarika ny tompona andraikitra azao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamorilakana sy vedety madinika misy motera manarah ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandrenesy ny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra